Hello friends, ngasi su mayam kita mukta kana gadra khandona video makak pujarakpani ko nga ising taba na ai si hana su video thagat khrabani adu ngasi gi sina nga ising tabagi puja haitare maduni ahamada karigumba nga ising duna hana laikidre khalo hai si ki ba thoe khalo adu nga hai ba ising gi mapan tang banina ising dun laitragadi nga du yam kuina leiba ngamoroi dana si durmida adu yaragadi karigumba nga tariba misa aduna punchi nungsang na lengnen bagi damakta nga tariba mi adugi haitare ko lehoriba mi adugi magi famungdugi makha haidi magi khoi gi mapa haitare ko adugi makha thambada chapu adi kangka da chapu ma thambiro chapu do khoi la ma da hapi gedamni ko chapu thambiro ising thana hapko da tha khuding ising je miyengu ko ado mayeng taragadi hapko da bani ado maduda kwa ma paisa ma mayam adagi mengkru kumba ta hap thambiraga puja toroga hapko da bani ko habdi wahi kar haitare masi kamai to ga thangja numit natraga ta nini pan mani mit to godaba masida haigada ba wari sina kari haigada ge ham tai iraga so dum haijar ke chida ko koi nini pa ma thang janu mita kai haigada ge abda nang di kup tale bak tale tie haidi laigida ma ming do mu pallo ko lakani ngaye haidi hai laigida mi do lakani na ngai jeri bani habni ko ngairam mo haidi mai maming do pallo ko ngairam mo aidi chai su semba loidriye loiraga lake chai chama sumna ni pan suraga guru gi ya thangne hayo hadi ising haiba matam du haibani ko taragadi nga ising tabagi koi chingna ba wakan haibadi ising duna laikidraga su nga don lehoruga su nga do yam tuna koi dasa tarak pa kholok pa haibado leira roiba maduni masigse pangthok piyo masi yamna kanabu oibani yamna su laiba moongni ko ate tongan ba mayam am su legara aduga sisina hena laiba kanabu su hena fangbu oibani mayam su try amtang tobiro yengbiro akoigi isorgi ya thangne khalaga tobiyo thajana tobiyo ipa puna thambiramba laiwa sing se laina leyana laiwa ko buni ko adu yam araiba moongda ipa puna thambiramba singje sijinabiyo aduga amakpa adagi phattaba wakanda madu leitanabagi damakta masi sinarga yengbiyo ai video su nungai bebdi share tobiro subscribe tobiro mathangda mu tongan nungai ba tongan ba video puduna mu laksage ngasigi kaners